Nyob zoo, nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws na yom. Zoo siab hmo no tau rov qab los ntsib peb sawv daws. Ces hmo no kuj yuav los tham ob peb lo lus txog rau peb cov uas yog kuv cov phooj ywg uas nej caum caum kuv, ua nej sawv daws tsaug. Tshwj xeeb yog kuv tham rau cov uas caum caum kuv xwb na yom. Cov uas tsis caum kuv, cov uas tsis nyiam kuv ces tsis tag mloog los tau na yom. Ho nej cov uas caum caum kuv lawm no ces kuv tham rau cov ntawd xwb. Ces kuv tus kheej na yom, kuv pom tau hais tias ntu sij hawm no lossis lub xyoo no na yom, ces peb muaj cov neeg uas peb tawm saum mam xav hauj no, cov neeg uas peb ib txwm caum caum li thiab, tab sis mas peb ib txwm caum los nws ua video ua txhua tsav txhua yam zoo kawg nkaus rau peb, peb kuj nyiam nyiam saib, peb kuj nyiam nyiam caum, tab sis mas niaj hnub nim no ces cia li tawm tej video sib cav sib ceg lauj, hais lwm tus ua dog ua dig tej lauj no ces ua rau sawv daws kuj tsis txaus siab rau cov ntawd na yom. Tsis hais dab tsi zoo nkaus ib yam li tej Nyab Laj lossis peb hais tias xúc phạm lwm tus lossis lwm haiv neeg tej ntawd los kuj yog na yom. Ces tam sim no pom tau hais tias peb muaj cov neeg uas tawm ntau ntau saum Facebook thiab saum YouTube, tus yuav hais li cas los muaj, tus yuav hais txog tib neeg phem los muaj, hais txog Vajtswv phem los muaj, dab phem los muaj, tus hais li cas los muaj tag nrho li na yom. Ces yog li ntawd kuv kuj pom ntau ntau qhov ua rau uas yus tej chim yus kuj cuag nkaus li uas xav tawm los hais los puav, tab tej chim yus muab xav xav hais los kuj tsis zoo dab tsi thiab, ces ua rau yus uas tsis xav hais thiab. Muaj qee qhov ua rau yus lub siab cuag nkaus li nyob tsis tus, tab sis mas muab xav xav kuj tso tseg zoo dua. Ces tam sim no peb pom tau hais tias cov tib neeg tawm los hais lus ua dog ua dig ntau yam ntau tsav nyob rau saum Facebook thiab saum YouTube li na yom. Tiam sis txawm li cas los xij peem, kuv hais no kuv tsuas hais rau kuv cov phooj ywg uas nej caum caum kuv xwb. Ces xav kom peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj rau ntu sij hawm no lawm yav tom ntej na yom, rau qhov zaum no pom cov tib neeg tawm coob dhau heev lawm, ces tus hais zoo los muaj, tus hais phem los muaj. Nco qab ntsoov hais tias peb yog tus ntseeg, peb yog tus tsis ntseeg, peb yuav yog tus teev hauj sam, yuav yog tus teev dab tsi los xij peem, tab sis nyias muaj nyias ib txoj kev ntseeg, es peb txhob mus thuam txog ib txoj kev ntseeg ib leej tib neeg twg na yom. Ces yog peb ua li ntawd ces yuav tsis haum rau ib leej tug twg, txawm yog hais tias txoj kev ntseeg los nws yog nws ib txoj kev ntseeg, txoj kev tseem teev dab los kuj yog ib txoj kev ntseeg, txoj kev teev hauj sam los kuj yog ib txoj kev ntseeg. Txhua txhua yam kev uas yus ua ces yus yeej pom hais tias zoo lawm ces yus thiaj ua. Yog li ntawd, xav kom uas leej twg ua yam twg los xij nyob rau ntawm nws tus kheej, twb txaus siab ua lawm ces puam chawj. Yog thaum koj pom tau hais tias tsis yog lawm ces koj yeej yuav tshais koj txoj kev ntseeg, tab sis thaum uas koj pom tau hais tias koj txoj yeej yog yog lawm ces txawm li cas los koj yeej yuav tsis tshais koj txoj kev ntseeg. Ces yog li ntawd txawm yus pom hais tias yus txoj yuav yog npaum twg lawm los vim rau qhov yus pom xwb, luag twb tsis pom. Ces yog li ntawd tsis txhob mus tawm tsam ib leej tus twg na yom. Ces kuv hais rau peb sawv daws li ntawd. Thiab tam sim no no ces zoo nkaus li peb txoj kev cai uas tswj hwm ntawm peb cov tib neeg uas nyob saum Facebook, saum Facebook lossis saum mam xav hauj lossis ntawm peb lub teb lub chaw na yom, nws kuj nruj kawg nkaus na yom. Tshwj xeeb yog txoj kev tswj hwm los ntawm kev ruaj ntseg, los saum tej ntawv uas peb sau lossis tej lus uas peb hais. Hauv Vajtswv txoj lus mas nws qhia rau peb hais tias qhov uas yuav raug txim lossis tsis raug ces yog nyob ntawm peb tej lus uas peb hais thiab tes hauj lwm uas peb ua na yom. Ces tam sim no peb tawm saum Facebook no mas peb tsuas paub mus hais tus ub tus no phem li ub li no, ces peb tsuas paub hais mus xwb, peb yeej tsis nco xav hais tias qhov ntawd lauj yuav los raug peb thaum twg li lauj. Ces tos peb nco ces twb los raug peb lawm xwb na yom. Raws li pom muaj ntau ntau vub uas ntsib teeb meem raug nplua nyiaj, raug li ub li no los kuj muaj. Ces muaj qee yam peb yeej xav tsis tau txog li na, tiam sis xav hais tias ib hnub tom ntej no ntshe yuav los txog. Yog li ntawd xav ceeb toom rau peb cov uas yog cov phooj ywg uas nej caum caum kuv na yom, kom peb sawv daws ceev faj hais tias luag lwm tus yuav hais dab tsi los xij peem cia rau luag hais na, tiam sis mas thov kom tus hais ntawd tsis txhob yog koj thiab tsis txhob yog kuv no mas yom. Thov kom tsis txhob yog koj thiab tsis txhob yog kuv. Ceev faj qhov uas yuav raug txim thiab tsis raug, ces yog tej lus uas peb hais thiab tes hauj lwm uas peb ua. Ces yog tej lus uas peb hais zoo nkaus li hmo no kuv tab tom hais no, ces yog yuav raug txim los ntawm kuv cov lus ntag. Lossis tes hauj lwm uas kuv ua zoo nkaus li thaum peb mus saib lwm tus na yom, peb mus saib lwm tus cov lus lossis peb mus saib lwm tus cov video, peb cia li mus mus sau ib co ntawv phem phem lossis ib co ntawv thuam lossis ib co ntawv tsis zoo saib nyob rau hauv no ces qhov ntawd los yog qhov uas yuav raug txim rau peb ntu sij hawm no ntag. Hauv Vajtswv txoj lus lossis Yawm Saub txoj lus mas nws qhia hais tias yuav raug txim nyob ntawm peb tej lus hais li ntawd. Peb xav tias tej ntawd tsis muaj qab hau vim rau qhov tej niag lus ntawd ces yog niag lus zoo nkaus li kuj peb pom tau tias yog uas tib neeg sau thiab xwb no no mas yog ces tej ntawd yuav tsis muaj qab hau rau peb, peb pom tau li ntawd. Tab sis qhov tseeb lauj, qhov ntawd yog qhov uas yuav muaj qab hau rau peb ntag lauj. Ces yog peb yuav ceev faj thiab tsis ceev faj los nyob txij ntawm peb txhua tus, tab sis mas yog peb ceev faj yuav yog qhov zoo dua. Tej lus uas peb hais, tej hauj lwm uas peb ua, yam uas peb ua los rau saum Facebook nco qab ntsoov hais tias yuav tsum tau xav zoo zoo peb mam li ua, tsis hais yam dab tsi li na yom, yam dab tsi uas nyob lub sij hawm no es peb yuav ua li nco qab ntsoov xav kom zoo zoo mam li ua, tsis xav zoo. Peb tsuas xav hais tias peb yuav ua kom tau neeg saib coob coob, peb yuav ua kom uas peb lub Facebook no tau nyiaj lossis peb yuav ua kom tau ib yam dab tsi xwb, ces qhov ntawd lauj yog qhov uas peb yuav ntsib teeb meem sai sai ib hnub tom ntej. Ces xav ceeb toom li ntawd rau peb txhua tus kom peb lub hom phiaj peb yuav ua nyob rau saum mam xav hum, ces peb ho ua paub ceev faj txog no na yom. Ho yog cov uas tsis los saum mam xav hum, tsis ua yam twg saud, koj siv ib lub Facebook lossis siv ib lub YouTube los koj tsuas yog siv mus saib xwb, koj yeej tsis sau ntawv rau leej twg, koj yeej tsis hais ib daim video tawm, koj yeej tsis tso ib daim duab tawm, ces cov ntawd ces tsis ua cas na yom. Cov ntawd ntseeg hais tias yuav tsis muaj teeb meem raug. Tab sis yog cov uas hu tau tias peb nyiam nyiam tso video, nyiam nyiam hais lus, lossis peb nyiam nyiam mus sau ntawv rau luag tej video na yom, lossis luag tej duab na yom, ces ceev ceev faj txog qhov no na. Peb yuav ntsib teeb meem thaum twg tsis paub li, ces kom peb ceev faj ua ntej ces yuav yog qhov zoo no na yom. Ces los ceeb toom ib lo li ntawd rau cov phooj ywg xwb, nco qab ntsoov xa kuv zaj video mus rau koj tus phooj ywg uas koj hlub na yom, kom peb ua yam dab tsi los peb ho paub txuag peb tus kheej, paub ceev faj ua ntej thaum uas tsis tau muaj teeb meem los raug rau peb li ntawd na yom. Ces nyob zoo rau sawv daws txhua tus na yom.